The wish, el deseo. Remember that time you made the wish? ¿Recuerdas aquella vez que pediste un deseo? I make a lot of wishes. Pido un montón de deseos. The time I lied to you about the butterfly, I always wondered what you wished for. La vez que te mentí sobre la mariposa, siempre me pregunto qué deseo pediste. What do you think I wished? ¿Qué deseo piensas que pedí? I don't know, that I'd come back, that we somehow would be together in the end. No lo sé, que yo regresara, que de alguna manera al final acabáramos juntos. I wished for what I always wished for. I wished for another poem. Pedí lo que pido siempre. Pedí poder escribir otro poema. Louise Gluck.